mobil taksi kebakaran. Ini ada mobil taksi, mungkin awalnya korslet kali ya, tetap dari engine, mesin, terus ada korslet, listrikan biasa, atau ada kebocoran bahan bakar bisa jadi. Ini tepatnya di Cendana. Kok bisa kesini buruk kali? Panas sekali. Kok bisa langsung mundur ya? Hampir aja mobil aku kena mundur. Mobil aku udah kena mundur. Ini wis kampret. Mobilnya bisa di pinggir jalan, bisa ini apa namanya, jalan sendiri. Ini di Cendana 2.